Almighty, we dey look forward for your blessing. If some men know how women dey store their numbers on their phones, na all men wey dey follow follow women like dogs wey dem never castrate them. I sure say by now dem don change long time. Chai, see what I am just saying now. This one ATM. ATM go stand for airtime na. So the A go be airtime, transfer, man. Chai! So this man wey dey buy airtime for my sister, you go pay o. See this one, my Momo I. And that one go be mobile money idiot. Mobile money idiot. Chai, so this man wey dey sell my sister mobile money every day. Chai, you go pay o. We need money now. Chai, see this one. Ah, this one na the big master. BSS. BSS. B go be buttocks. S go be surgery. Another S go be sponsor. So buttock surgery sponsor. Chai! You like big things, so you dey sponsor big things. You go tire o. Thank you very much. BSS. Man, you go tire o. Another one, IDB. So ID, Indomie. Then B go be buy. So Indomie buyer. Na you dey buy noodles for my sister. You go buy o. Ka put him phone down o. I sent the money you requested to you yesterday. Baby, this is why I love you. I was expecting you to even call and thank me, and you didn't do it. Why? Sorry, baby. It's good you even remind me. I don't know where I kept my phone. Please, can you call and let me find it? Chai, see the mobile money idiot now dey call now. If you know how they store your number on this phone, oga, you go stop calling o. Maybe it's going through, but nobody is picking. Try, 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 try again, try again. Let's see. Oga, stop calling and send money. Na money we need na. You know say e be our investment. Hey sister, say you dey here dey chop love, muku muku miam miam. Wey that your mobile money idiot wan kill me with calling. And what do you mean by mobile money idiot? Sister, that your number wey you store my Momo I. You know they say the full meaning of Momo I go be mobile money idiot. Let me see the number. Baby, baby, please, that is not what it means. Baby, so you mean you store my number mobile money idiot after taking care of you and your family? Uncle Paul, so na you be the mobile money idiot? Apostle Paul in the Bible was chasing people with gospel. You are here chasing big nyash. Tell me why they no go store your number mobile money idiot now. Oh, Winnie, will you keep quiet and leave here? Baby, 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 please, it's not mobile money idiot. Please, because of our love, I store it my Momo L. So the full meaning is my melody of more obsession love. That is what it means. Doesn't mean mobile money idiot. As my Winnie dey say, please, I beg you, baby. Chai, sister. Be like say this your phone don dey find trouble give you o. Now you dey beg mobile money idiot. See now, DSS himself dey call. Doctor surgery sponsor. And who took you down? Sweet you, abi? This is the time to elevate this community by clicking on the subscribe button and like and share our videos so that we go do one wele wele nice for you again, okay? Don't leave without subscribing, my brother or sister.